Hola acupuntores, ¿qué tal? Hoy vengo a hablaros del bruxismo, ¿sí? Estos problemas de mandíbula que son derivados en su gran mayoría de una ira, digamos, contenida con bastante tiempo de evolución, ¿vale? Cuando tú estás soportando una situación que te genera tensión de forma continua, ¿vale? El hígado va a acabar afectando al intestino grueso y el intestino grueso, que es lo que nos refleja la parte de abajo de la mandíbula, se va a tensionar y se va a quedar así. Entonces, por eso, en la medicina china, para tratar el bruxismo, lo que hacemos es tratar el intestino grueso para eliminar el dolor y calmar la sensación de tensión, pero adicionalmente tenemos que tratar el hígado. ¿Por qué? Porque es el origen de que exista ese bloqueo. Pero no todo se queda aquí. ¿Por qué? Porque después nunca somos responsables. Creemos que siempre es un externo, siempre es alguien de fuera que nos tiene que venir a solucionar las cosas. Entonces, bueno, pues yo tengo bruxismo. Voy a hacer acupuntura, me lo quitan y ya está. No. Si tú no entiendes que tienes que dejar de estar enfadado por esa situación y que la tienes que resolver, lo único que te va a hacer la acupuntura es paliar síntomas. Y en acupuntura no nos gusta paliar síntomas porque entendemos que debemos de cuidar nuestro cuerpo. ¿Que en ocasiones hay que hacerlo? Por supuesto que sí, igual que tomar un ibuprofeno cuando es necesario tomarlo, ¿no? No hay ningún problema por tomar un medicamento un día porque se necesita. Eso no es ningún problema. El problema viene cuando dejas de intentar resolver el origen de lo que te está sucediendo a base de ibuprofenos. Eso es el problema, ¿vale? Así que entonces ya lo sabéis. Para el bruxismo, cualquier acupuntor os puede solucionar muy bien el problema local, el problema tensional actual, pero lo que no va a hacer ese acupuntor es resolver vuestro problema en el trabajo. En casa o donde sea. Pero ojo, esto no siempre es así. ¿Por qué? Porque un acupuntor tiene la capacidad de hacer que tu energía fluya en orden. Y cuando tu energía fluye en orden, puedes realizar cosas que antes no podías realizar. O sea, si una persona tiene poca energía en el bazo, se va a encontrar muy cansada y no va a querer actuar. Si tiene un bloqueo de hígado, le va a pasar algo parecido. Entonces, ojo con las sorpresas que puede deparar una consulta de acupuntura. Bueno, por hoy ya os dejo. A recordar, gerardomella.com, inscribiros en mi lista de correos, os regalo una guía de puntos de acupresión que está muy bien hecha y que os va a ayudar para esos síntomas, pero no para el origen. Un abracito.